Yeni bir tarif videosu ile daha hepinize tekrardan selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oklava ve merdane kullanmadan yapımı kolay, çok lezzetli bir börek tarifi hazırlayacağız. Tarifimize başlamadan önce videomu hangi ülke veya şehirlerden izlediğinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Öncelikle işimize hamurunu hazırlamakla başlayalım. Bunun için 5 su bardağı unu uygun bir yoğurma kasesinin içerisine aldıktan sonra üzerine yarım yemek kaşığı tuz ekleyelim. Unu ve tuzu güzelce karıştırdıktan sonra orta kısmına bir çukur açıp üzerine yarım paket, yani ortalama 4 gram kadar maya ilavesi yaptıktan sonra azar azar su ekleyerek kıvam alana kadar hamurumuzu karıştıralım. Beş su bardağı un için toplamda 2 su bardağı su ekleyerek istediğim kıvamı elde ettim. Ardından spatulayı çıkardım ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru biraz toparladıktan sonra tezgahın üzerine aldım ve 6-7 dakika boyunca elastik bir kıvam alana kadar yoğurmaya devam ettim. Stand mikseriniz varsa mikserde de yoğurabilirsiniz veya yine aynı kasenin içerisinde devam edebilirsiniz. Ben daha güzel yoğrulması açısından genelde tezgahta yoğurmayı tercih ediyorum. Hamuru eşit ölçülerde kestikten sonra elimizle büyükçe bezeler hazırlayalım. Ortalama bir yumurtadan birazcık büyük bezeler yaptım. Ardından uygun bir tepsinin üzerine biraz unladıktan sonra hızlıca tepsinin üzerine alıyorum. Tezgahımı da temizledim, topladım. Ardından uygun bir borcam aldım. Tepsi de olur, başka bir kase de olur, ancak biraz derin olursa daha güzel olur. İçerisine yağ ekleyeceğimiz için hamuru tutması lazım. Ardından hazırladığımız bezeleri yağladığımız tepsinin içerisine alalım. Ancak birbirlerine çok yakın bırakmayalım ki hamurlarda yapışma olmasın. Tamamını borcama dizdikten sonra üzerlerini güzelce yağlayalım. 150 gram tereyağın üzerine erittikten sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip o şekilde kullandım. Her taraflarının yağlanmış olduğundan emin olabilmek için fırçayla şöyle tekrardan geçtim. Ardından üzerlerini kapattım. Yarım saat 45 dakika kadar oda sıcaklığında dinlenmeye aldım. Diğer taraftan geçtim artık iç harcımızı hazırlamaya. Bunun için erittiğim tereyağından bir dolu yemek kaşığı kadar uygun bir tencerenin içerisine aldım. Üzerine bir tane doğradığım soğanı ekledim. Soğanlar diriliğini kaybedip hafiften pembeleşmeye başladığında önceden rendeleyip suyunu sıktığım patatesleri üzerine ekliyorum. Toplamda 5 adet kadar patates kullandım ve tavanın kapağını böyle kapattım. 2-3 dakika ara ara karıştırarak kısık ateşte pişirdim. Yeteri kadar yumuşaldıktan sonra hemen baharatlarını ekledim. Birazcık da yeşillik doğradım. Yeşillik olarak ben maydanoz ve dereotu karışımını kullandım. Elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Baharat olarak da toz, karabiber, tatlı biber, pul biber ve tuz kullandım. Ardından hemen ocaktan bir kenara soğumaya bıraktım. Geçtim artık hamurumu açmaya. Hamurlar gördüğünüz gibi kendini iyice salmış. Hemen açabiliriz. Önceden mutlaka tezgahımızı yağlayalım ki yapışma olmasın. Bir tanesini tezgaha aldım. Aynı videodaki şekilde açmaya başlıyorum. Ara ara mutlaka elimizi yağlayalım ki hamur kolay ve güzel açılsın. Bu arada hamurumuz mayalı olduğu için normal hamura göre
daha fazla yumuşak olacaktır ve daha kolay açılmaya başlayacaktır. Yeteri kadar dinlendirirseniz de daha güzel açılır. Ancak çok fazla dinlendirmeye gelmez, aklınızda bulunsun. Yani 1 saati geçirmemeye dikkat edin ki hamurunuz yırtılmasın. Hamuru 4'e böldükten sonra üzerine iç harcı yerleştirip sigara böreği şeklinde yuvarlak sarıyorum. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ancak daha önce denemediyseniz özellikle bu iç harcıyla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor. Oklava ile açmaya göre yapımı da çok pratik. Daha da kolay olacaktır. Ve oklavayla açarak hazırladığımız sigara böreklerinden daha lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Daha önceki canlı yayında da sizlere anlatmıştım. Bu tarifi birkaç sene öncesinde de sizlerle paylaşmıştım. Ve çok sevilmişti. Deneyen herkes de çok memnun kalmıştı. Eğer tarifimi sizler de denerseniz, deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı, deneyimlerinizi denedikten sonra yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bunları hemen bir kenara aldım. Bir tane daha hızlıca açıyorum. Özellikle ilk kez açılacak olanlar için böyle hızlı göstermek istedim ki aklınızda soru işareti kalmasın. Bu arada parmak uçlarımızla elimizin orta kısmıyla üzerinden hafif bastırıyoruz. Eğer çok fazla bastırırsanız ve elinizi sık yağlamazsanız bu şekilde kolay açılmayacaktır. Bu hamuru yani önceden oklavayla veya merdaneyle büyütmediğimiz için çok fazla havalandırmaya da gelmiyor. Sadece elinizle genişlendirmeniz yeterli. Bu arada bunu gördüğünüz gibi diğer hamurlar gibi çok fazla ince de açmıyoruz. Yani herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Mayalı olduğu için de hiç gözünüz korkmasın, asla sert olmayacaktır. Hamurların tamamına şekil verdikten sonra hızlıca fırın tepsimize sırayla dizelim. Birbirine çok yakın koymadım ki çok fazla kabarırsa eğer yapışmasınlar. Ancak ben çok fazla kabarmasından, poğaça gibi olmasından yana değilim. O yüzden sadece 10 dakika kadar bu şekilde tepsi mayasının gelmesini bekletip anında fırınlamaya çalışıyorum. Ancak isterseniz ki çok daha yumuşak olsun, daha fazla tepsi mayasını da bekletebilirsiniz. Tamamen arzuya göre hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Üzerinin de çok fazla çıtır olmasını istemediğim için üzerine yumurta sarısı ve çok az miktarda süt karışımını böyle fırçayla sürdüm. Üzerine hem süsleme hem de lezzet katsın diye birazcık da çörek otu gezdirdim. İsterseniz susam veya başka bir şey de serpiştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ve hemen birinci tepsiyi fırına gönderdim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzerleri nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. Her zaman söylediğim gibi fırından fırına pişme süresi mutlaka değişiklik gösterecektir. Ortalama pişme süresi 25-30 dakikadır. Bu şekilde hemen birinci tepsi çok sıcak olduğu için elimle dokunmadan bir servis tabağının içerisine alıp sizlere gösterdim. İkinci tepsiyi de fırına gönderdim. Dilerseniz yarısını dondurup buzluğa atıp dilediğinizde çıkartıp pişirebilirsiniz. Çok sıcak olduğu için göstermekte de zorluk çektim. Umarım tarifimi denerseniz, eğer denerseniz yorum yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz de emeğime saygı olarak videomu beğenmeyi, kaydetmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.